Bagong ligo si Maxi. Bagong ligo si Maxi. O, saan ka pupunta? O. O, saan ka pupunta? Ay, hala. Yung bed mo. Anong ginawa mo? Sit down, dali. Para mapunasan mo. Since bagong ligo si Max. Oo, napupunasan na. Tapos, actually, halos tuyo-tuyo ka na. Konting punas na lang. Konting punas na lang, ha? Bango-bango naman. Very good. Punasan natin yan. Punas na. Punas na lang, punas. Oy, stop biting me. Oh, tapos na, tapos na. Tapos na. Tapos nang maligo si Max. Tapos nang maligo si Max. Tapos nang maligo. Tuyo na. Tapos nang maligo. Tuyo na, galing. Mabango na. Mabango na si Max. Mabango na. Maxi, don't eat your towel. Maglilinis naman tayo ng tenga. Very good naman yung kulit na yan. Kaya pala nagtatago kasi sinisira na yung towel niya. Kinakagat niya. Tuyuin natin yung snout mo. Basang-basa. Tapos na! Let's go! Let's go! Tapos na maligo si Max. Oh. Maputi na ulit. Patingin nga ng to. Wow! Puti na ulit. Oh. Wow! Puti na ulit. Oh. Punas lang, punas. Basa pa yata yung paa ni Max eh. Uy, tama. Kinakain yung towel mo. Sira na yung towel. Wala ka ng towel. Uy! Don't eat! Oh, let's go na inside. Tara. Maxi, let's go. Let's go na. O, tara.